Hingi. Hingi ako, hingi. Iris! Hoy! Hingi. Gigil ka, gigil, dali! Iris! Pagigil. Taka mo nga doon sa may pinto. Tutuwad din yan eh. Meow. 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 Oh, kakanta si Iris. Yay, may mic. Ayun, yan. Bigyan mo mic, kakanta. Kanta dali. Kakanta yan, kakanta. O, kanta. Kanta. Kanta, dali. Yay! Palakpakan niyo. Kakanta. Kanta pa, kanta. Kanta. Yay! Kakanta. Sino sexy? Sexy ka ba? Sexy Sexy. ka ba? Sexy ka? Sexy. Kanta, dali. Yay! Hilig kumanta talaga. Kakanta! Palakpakan si Iris! Kakanta! Gigil daw. Aching! Gigil, gigil, gigil. Gigil naman, gigil. Gigil eh, kanta. Gigil. Ala, pangit na, oh. Iris. Balik ka na dun sa ano. Hello? Hello? Hello, Iris? Sexy ka ba? Ha? Sexy. Nakanan to. Sexy ba yan? O, kakanta si Sexy! Yay! Kanta. Kanta, dali. Kanta daw. Ayaw. Ayaw. Ayaw? Ayaw mo kanta? Gigil na lang, gigil. Mintukan. dito ka. Balik mo dun sa... Dun. Ay, no. Ay, no. Tayo na. Haw-haw mo, haw-haw. Dali, kunin mo yun. Nag-isip pa. Tutuwad na naman dyan yan. Hello. Tutuwad yan, tutuwad. Wah! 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 Sabi sa'yo, basta manik Gigil! may pinto, tutuwad yan. Gigil! Ewan ko ano nga yan eh. Lagi tumutuwad yan eh. Gigil! Iris! Hello? Hello. Hello? Hello, Iris? Gigil. Dali gigil na ra, gigil. Ay! Gigil. Gigil! Dali Ang tagal ng record dito. Ha? Hindi ba na-save yan? Hindi, pwede nyo i-stop na yun. Stop ko na? Ha? Hmm.